Baik, kita kembali lagi menerus sampai pagi. Kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Kenapa tu? Okay. Maafkan saya. Bisai Tahtu sebenarnya. Inilah segmen yang akan kita bawakan pada hari ini. Lepas seorang lagi. Maafkan saya sebab iPad saya tadi terjatuh. Lumrah kan? Gugur lah. Reality. Mana pun terbuat tapuk. Hari ini macam-macam saja. Macam-macam saja bola. Okey. Baik. Tapi inilah yang kita bawakan ya. Menerusi segmen yang kita berikan di awal tadi, iaitu segmen Bisai Tahtu. Dan minggu ini akan membincangkan mengenai hormon bahagia. Apa sebenarnya yang akan dijelaskan dan juga yang dibincangkan pada kali ini. Dan kita bersama narasumber kita. Kita perkenalkan narasumber kita yang tidak asing lagi di Rompai Pagi ya. Sering kita ni nantikan informasi yang berguna ya sebagai pengisian ilmu, wadah ilmu juga ya, insya-Allah. Kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional, sekarang bersama kita di talian secara maya yang akan memperkatakan mengenai dengan hormon bahagia. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iskandar, Abdul, apa kabar di sana? Syukur, alhamdulillah, rabbil alamin. Memang tuan ceria, kami pun ceria. Sebab apa? Ceria untuk kita ni akan insya-Allah, jika Allah izinkan, tani akan dapat mengecapi lagi Ramadan yang akan datang. Amin, ya, mudah-mudahan. Jadi topik yang kita bawakan pada hari ini hormon bahagia. Jadi syukur alhamdulillah ya, di negara kita Darussalam hari ini di hari ke hari terus mengalami penurunan kes positif COVID-19 yang sangat signifikan ya. Sejak memasuki fasa endemik pada 15 Disember 2022. Jadi kalau kita lihat kemarin penurunan lagi kes jangkitan semalam kes 120 maafkan saya bukan 100, 1000 kalau 100 alhamdulillah. 1294 ya. Jadi sebagaimana yang tuan sering kongsikan dalam segmen Bisai Tahtu, lalu ada iktibar yang boleh kita ambil daripada peralihan ataupun perubahan ini. Jadi di celah-celah ketidaktentuan ini rasanya kita masih lagi boleh mengecapi kebahagiaan. Agaknya inilah fokus bual bicara kita ni pada pagi ini. Untuk itu sebentar awal Bisai Tahtu tuan memberikan penjelasan apa sebenarnya hormon bahagia ini. Silakan tuan. Terima kasih atas soalan tadi tuan. Tadi itu saya kira dari jauh saya terkidum je lah melihat barang yang jatuh atas Aisyah. Tapi tak. Lakut lagur tuan. Yang berlaku secara spontan. Jadi kita yang terjatuh tu tadi sebenarnya terus satu macam betul ketawa, senyum-senyum yang nampak pure, nampak murni dan itu sebenarnya sudah terinjek satu hormon itu sesuai yang dipanggilnya happy hormone satu dan ia berlaku akibat daripada interaksi itu tadi. Kalau ia berlaku dari jauh kan macam saya kurang dapat merasakan agak jauh secara virtual atau perbezaannya. Tapi walau macam apa je, bila senyum, ketawa itu sebenarnya sudah ada chemical yang membuat kita tadi bahagia itu. Itu yang ingin saya perkatakan pada pagi ini lah insya-Allah. Dan saya itu jujurlah terpanggil sebab 2 hari lepas 20 macam itu adalah hari Day of Happiness hari bahagia sedunia lah yang diadakan oleh United Nations General Assembly setiap 20 Mac itu setiap hari antarabangsa lah untuk mengerti kebahagiaan inilah. So kemudian ada viral lagi di kalangan atau orang-orang kata ini ada lagi senarai negara-negara yang disenaraikan anitah negara-negara yang bahagia di dunia. Top 10-nya tu kan ada negara Nordic macam Finland, Denmark, Iceland, Switzerland, Luxembourg, Sweden, Norway. Somehow yang mengejutkan itu kata dia tu dah tersenarai di sana. Tidak ada dalam itu, tidak ada datangnya atau dalam kaji. Soalnya ia lebih melihat tu sebenarnya kajian itu secara ada dua betul penilaian tentang kualiti kehidupan itu, kemudian macam mana rakyat di negara itu mempunyai emosi yang positif dan negatif. So daripada sana tu orang menyenaraikan lah. So betul, cuma itu bahagia ini sebenarnya sangat subjektif lah. Apatah lagi kata ni, agama kata ni, pengajar kata ni bahagia itu simple saja. Wattaqullaha la'allakum tuflihunnya. Bertakwalah kamu kepada Allah, niscaya
kamu akan bahagianya ataupun beruntung. So maksudnya sana takwa tu itah makna kebahagiaan sebenar di kalangan ketani orang beragama ni lah. Cuma kata ni belum memberikan operational definition, definisi yang praktikal. Macam mana kan sebenarnya untuk menuju kepada takwa tu? Ada bilang sebenarnya orang bertakwa tu basically orang yang yang solat, yang baca Quran, memberikan infak, sedekah, apa tu kan? Tu kita sebenarnya bahagia tu bila dapat membahagikan orang lain. Satu adalah itu aspek agama kata ni lah, ada apa-apa. Cuma itu saya pada dengan hari bahagia sudiannya ni, ingin saya menghighlight satu aspek yang sebenarnya sangat penting dalam bidang kaunseling, bidang psikologi, psikososial apa ni, happy hormone ataupun hormon bahagia ni, Pak. Ini satu aspek yang sangat banyak mempengaruhi emosi, tingkah laku, ulah-ulah ketani sepanjang setiap hari ini sebenarnya tanpa ketani sedari. So boleh kita dikatakan happy hormone ini kira macam sains, bah. Sains, kenapa orang itu bahagia? Apa sebenarnya yang terjadi? Jadi kalau dari segi sains tadi kan dia mengukur apa yang boleh nampak. Sedangkan dalam agama kata tadi macam iman. Iman seorang mana dapat diukur. Siapa boleh mengukur secara objektif, secara kuantitatif macam mana tahap imannya? Tidak ada. Okay? Jadi kita orang ukur melalui chemical macam ni. Orang yang bahagia tu ia ada hormon-hormonnya yang terkeluar disebabkan oleh mungkin dengan interaksi macam benda-benda terjatuh tadi apa tu, kalau interaksi itu terkeluar hormon-hormon bahagia tu. So jadi tujuannya adalah bidang saintifik ini supaya dapat membantu. Kalau ada kemikal-kemikalnya yang berkurangan dalam badannya, kemikal itu akan ditambahinya. Kalau tidak ada, misalnya kurang berjamur di luar, mungkin dia kurang serotonin tu. Jadi akan suruhnya berjamur. Tapi kalau di setting klinikal, setting klinik instead of suruh berjamur, dia akan diberikan ubat-ubat tertentu untuk menambah apa yang kurang itu. So jadi itu dua aspek yang adalah perbezaan ketara lah dalam kata macam membantu orang yang mungkin menghadapi berbagai masalah, isu-isu kesihatan mental dan sebagainya. Jadi kalau dari segi psikiatrik misalnya, karena ahli-ahli psikiatris dia melihat kalau orang itu punya kemurungan misalnya ataupun depression, dia akan melihat yang ininya mengalami kemurungan disebabkan ada chemical imbalance, bahan-bahan chemical dalam badannya itu tidak seimbangnya. So dia melihat pada aspek itu. Tapi kalau dilihat daripada segi lain, saya misalnya sebagai as a counselor, saya akan melihat lebih kepada ketidakseimbangan dia as a human tadi, unmet human needs, ada keperluannya sebagai manusia itu tidak terpenuhi. Contohnya tadi berinteraksi secara direct sebenarnya, dan katanya alhamdulillah berapa lama sudah kata dia di dalam situasi endemik ini, dan insyaallah perlahan usulnya itu sudah jauh berkurangan. InsyaAllah mudah-mudahan selepas ini kita akan kembali semula hidup seperti sedia kala lah, tapi dalam norma baru. Jadi happy hormone itu secara ringkasnya ada 4 hormon utama yang dalam yang ingin saya perkatakan. Yang pertama dopamin, yang kedua oksitosin, yang ketiga serotonin, dan yang keempat itu endorfin. So sebenarnya ada lagi lah hormon, tapi adalah ini yang dalam bidang sains dipanggilnya happy hormone. Hormon yang menyebabkan seseorang itu boleh menjadi bahagia bila ia ada dalam badan kita ni. Itulah bagai mudah-mudahan ada dapat ditangkaplah di rumah hati. Ya, memang betul sekali, benar sekali kata Tuan tadi ya. Memang mula-mula tadi kami biasanya Tuan, bila kami memulakan tugas di awal pagi, kami membuat semakan ya Atul ya. Semakan apakah yang bahan-bahan yang akan kita dibawakan pada pagi ini. Jadi Atul tiba-tiba bila saya sebut counselling mengenai hormon bahagia, jadi mata tu terbeliak besar. Macam kejutan hormon boleh ke ni? Topik ini diperbincangkan. Why not Tapi rupanya memang ianya sangat penting untuk ketani ketahui ya. Sebenarnya ada yang ketani tidak tahu. Ada yang ketani tidak tahu. Inilah meningkatkan lagi ilmu ketani daripada mereka yang lebih mahir dan juga pakar dalam bidang ini. Ya, betul sekali Atul. Ternyata ia satu aspek dalam kehidupan yang sangat-sangat bermanfaat untuk ketani ambil tahu ya Atul ya. Dan juga audio penonton sekalian. Jadi ada baiknya mungkin kami persilakan lagi, kita jemput sekali lagi ya Yang Mulia Tuan Rosli dapat menjelaskan dengan lebih rincinya lagi mengenai dengan 4 hormon telah pun dinyatakan tadi, tapi ingin kita ketahui lagi, pelajari lagi. Dipersilakan. Okey.
Terima kasih. So, saya dah menyebut ada 4. Kalau bahasa Inggeris dipanggilnya dose-nya. So, get your dose of happiness today-nya. DOSE, dopamin, oksitosin, serotonin, endorfin tadi. Saya mulakan dengan dopamin ini. Dopamin ini sebenarnya ia adalah satu macam yang memberikan rasa keseronokan, rasa kenikmatan. Macam merasa kata ni dapat, bila kata ni mengecapi sesuatu tu, bila kata ni meraih kemenangan misalnya, kata ni kan merasa bahagia kan tak? Itu sebenarnya itu rasa keseronokan itu adalah dihasilkan oleh disebabkan terhasil oleh chemical yang dipanggil dopamin ini tadilah. Ini yang buat kita tadi jadi rajin bekerja, merasa bangga. Tapi itu ni kalau banyak kan dopamin ini, ia boleh menyebabkan addiction ia addiktif dia boleh menyebabkan macam kata ni nyanyat banyak kata ni membuat ini yang banyak digunakan ni, tapi dirasa gunakanlah oleh pihak-pihak yang yang memperkenalkan all the social media punya apps ni macam Facebook, Instagram, TikTok apa. Ambil saja Instagram lah. Kita ada Instagram. Bila kena like tu kan, kata ni merasa kena like 100 hari ni. Mesti ku buat lagi dia. Kena like lagi. Itu yang mempush kita ni. So itu sebenarnya berlaku. Itu dopamin tu. Itu ada yang ambil kesempatan oleh pihak-pihak yang menjalankan social media ni. Dopamin itu dia dopamin itu kadang-kadang katanya dia dapat mengawal, dia dapat mengontrol. Ya, siwok saya. Dan apa terjadi sebaliknya? Kalau ada orang like, kalau hari 100, tiba-tiba ada orang like lagi. Nah, kita ni merasa, kenapa weapon tu minyak? So, yang menjadi itu. So, itu adalah sebenarnya adalah salah satu chemical happy hormone yang saya masukkan itu, dopamin dipanggilnya. Dan macam mana kita ni boleh meningkatkan dopamin dalam badan kalau orang itu rendah kan? Kalau ia punya dopaminnya ni rendah, ya mungkin dia berapa suka bergaul pergerakan-pergerakannya itu tersusun apa. Ada cara-caranya lah. Dengan cara pertama dengan membanyakkan makan ikan, telur, kacang-kacangan apa. So sebenarnya baguslah kacang, especially almond ini bagus untuk meningkatkan tadi dopamin itu. Itu yang hormon yang pertama. Hormon yang kedua itu adalah serotonin. Jadi kalau tadi dopamin itu untuk meningkatkan keseronokan, serotonin ini menyebutkan ini yang dipanggil happiness hormone, hormon yang menyebabkan kita itu merasa bahagia. Dengan adanya serotonin ini kita akan tidur dengan lebih baik, merasa ada harga diri yang tinggi, mood kita ini macam lebih baik juga. Bahkan rasa makan kita ni pun baguslah. Dan orang yang punya serotonin yang tinggi ni yang macam mudah saja menghafal apa tu. Nah, kesannya kalau serotoninnya ni agak rendah, dah berapa tinggi so ini yang menyebabkan mungkin akan merasakan kemurungan, ada macam panic attack apa, dan bahkan kadang-kadang sampai marah. Bahkan ada kadang-kadang tadi mengalami orang tu macam stuck dengan dalam keadaan-keadaan tertentu, situasi tertentu. Misalnya macam mana yang kata ni bori sudah kamu tutup tambak tadi hanya balong kalinya padahal sudah tutupnya, esoknya dibuatnya yang sama, esok lagi dan seterusnya. Itu adalah uri. Dan kalau dari segi chemical itu disebabkan oleh kurangnya serotonin ini tadi. So itu tanpa kita disedari. So artinya di sebalik uri itu ini adalah chemical yang ada di belakang itu. Dan macam mana caranya untuk kita ni meningkatkan serotonin ini supaya kita ni mempunyai serotonin yang diperlukan itu. Banyakkan makan karbohidrat, pisang, dan termasuk kata ni berjamur di luar tadi itu. Ini yang salah satu isunya ni generasi milenial, bahkan petani hari-hari lah. Kehidupan kita itu boleh katakan serba cukup di dalam rumah itu sehingga kata ni especially generasi muda-muda ni jarang, payah akan keluar, keluar. Artinya bila kita keluar itu katanya akan mendapat cahaya matahari. Dan sebenarnya cahaya matahari itu yang kita diperlukan. Tapi itu sayangnya kajian mendapati 67% generasi hari-hari lebih banyak meluangkan masa dalam rumah. Itu yang betul. Antaranya bila sudah mengalami kemurungan, boleh saja disebabkan ia mungkin mempunyai cahaya matahari yang cukup. Kadang-kadang ubatnya senang itu suruh dia berjamur sekejap, tapi adalah dalam tempoh sekejap lah 15 minit macam itu. Apa ni orang kata ni sudah menjadi budaya, sudah berlari jogging apa di tempat-tempat yang terbuka. Itu satu hal yang sangat baiklah. So yang ketiga itu adalah oksitosin, hormon yang ketiga. Oksitosin ini adalah hormon yang macam kita panggil love hormone, hormon kasih sayang. Ini disebabkan oleh sentuhan, berlaku sentuhan. Macam kata ni bersalaman, ni sayangnya saya dah dapat bersalaman. Kalau saya kan biasanya kalau saya buat di studio katanya akan bersalaman. Bila bersalaman tu
I feel good, is pun merasa nyaman, selesa pak, dan kenyamanan berselaman bersentuhan itu akan menghasilkan oksitosin ini tadi. So itu yang saya jadi dia tidak akan terhasil bila adik saya jarak jauh ni saya bisa ulang bercakap dengan komputer saja, laptop saja, mesin saja pak, bukan orang. Indah sama kalau saya bersalaman betul-betul berada di depan ada. Terus ada sentuhan, mungkin ada upukan lagi di bahu apa. So ini akan berkata tua macam-macam lah kesan-kesannya tua. Kalau tak ia berkurang, mungkin tadi kurang tenaga, ada berapa mau bergaul, bahkan menyebabkan indah happy. So itu kalau orang yang indah happy, mengelak untuk bergaul sama orang, untuk berkomunikasi, kan berkurung di rumah saja, mungkin ya kurang chemical oksitosin yang tadi. Dan ada sekali itu adalah endorfin. So endorfin ini adalah yang macam painkiller lah. Yang bilang macam kata ni berlari kan ataupun latihan angkat beban, angkat berat, kata ni merasa seronok, makin itu makin kita padahal ngalih sudah. Itu adalah disebabkan adanya endorfin. So I think sebagai Adi dululah saya kongsikan tadi, adalah 4 daripada hormon bahagia ni yang sebenarnya tanpa kata ni sedari terhasil daripada secara semula jadi. Kalau yang dada macam tadi indah ada berjamur di luar, tadi indah berinteraksi sama orang, indah ada atau exercise. So happy hormonan ni akan berkurangan. Tu tanpa kata sebenarnya tidak memerlukan ubat apa-apa, cuma tadi perlu hidup mempunyai cara lifestyle yang terapeutik itulah. Itulah. Terima kasih. Ya. Alhamdulillah, itu dengan penjelasan 4 hormon sementara tadi ya, dan semoga ianya dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Jadi dalam tadi berada di fasa endemik masa ni, mungkin ada segelintir orang-orang Ketanhian ni yang mudah berasa risau, bimbang, beruri lah tuan. Mungkin terjejas ni tuan, momen bahagia mereka. Jadi dengan topik yang sesuai pada hari ini, hormon bahagia, mungkin ada teknik-teknik praktikal dalam kita bincangkan ni. Mungkin tuan boleh menjelaskan. Okey. Alhamdulillah. Nanti saya buka kacamata dulu. Pasal saya kata, insyaAllah kalau I hope anda boleh join dengan exercise. Jadi dipanggilnya, benar ni, terima kasih atas soalannya itulah. Ada macam kaedah-kaedah tertentu lah di kalangan kaunselor yang membantu klien itu merasa happy atau merasa bahagia tu bang. Apalagi kadang kata ni kekurangan ya. Saya cuba buat secara ringkas lah. Ini dipanggilnya tapping teknik ataupun yang ada dalam emotion focus therapy dalam counseling. So ia menggunakan tapping. Dalam badan Ketanhian ini sama ada 9 pressure point yang boleh kita bila Ketanhian tekan-tekan dia macam Ketanhian borot juga, borot nyaman rasanya. Kalau dia ada di tapping saja, tapping tekan-tekan, insyaallah ia akan atau dipanggilnya macam kalau dalam agama titik-titik latifah kalau agama. Itu nanti lagi lah saya bicara pasal itu. Ini psikologi ni dulu. Saya cuba kadang kita mulakan dengan tapping dia ni. Macam ni dipanggilnya karate chop point. Cuba ikut saya. Boleh nampak ni semua tu. Tekan di sini dengan nampak jari. Ini bawah tapak tangan ni. Contoh macam karate chop. Tekan dengan nampak jari ni. Contoh. Tekan saya tekan. Bukan ditekan. Sini macam saya ni. Diurut ya. 4 jari ya. Bukan diurut. Dan dia tap saya tap. Okey. Tapi orang ditapuk-tapuk atau ditapuk-tapuk atau. Tapi di sini sini. Di sini. Ditapak dia di sini. Tekan saja. Sambil tu kalau katanya cuma rasa tertekan dan sebagainya, kanang tu. Jadi saya akan berkata macam pada kepala awal walaupun pada puri masa dia ada stres, it's okay-nya aku akan merasa relax, akan selamat. Ubah ke kiri lagi sama juga. Ke kiri. Itu poin yang pertama tadi ya. Okey, sudah. Dan saya lanjutkan sajalah sebenarnya sambil itu saya akan bercakap dia menghilangkan stres atau. Yang kedua, tekan di sini lagi di atas kirai Ketanhian tu. Atas kirai. Dua jari saja tekan sana. Tekan 2 jari, tekan atas kirai. Sambil itu kadang-kadang walaupun dah stres pakai ini insya-Allah akan hilang. And then bawa ke kiri ke sebelah pelipis. Ini ya, belah mata. Sebelah kiri dan kanan mata. Pelipis kita tadi pelipis. Sama je tekan rasakan stres kita itu makin hilang, tak apa-apa walaupun ke stres, I'm a human, this is normal. Okay, dan tekan lagi di bawah mata, lagi. Anda apa insya-Allah it's okay to feel this way Pak. Kadang di bawah hidung. Ini bayar pakai mask. Boleh. And then bawah mulut. Di bahagian dagu ya. Dan di atas dagu tulang apa namanya itu bidang-bidang yang tadi kata.
itulah kata ditekan saja. Sambil itu is go, is okay, walaupun sudah stres dan to let go apa. Enak hanya agak lucu sikit di bawah ketiak, tapi ada poin-poinnya yang sangat penting sini. Satu poin yang ke-8 dan dari sekali itu di atas kepala ubun-ubun yang katanya. Ini adalah 9 titik yang betul bila kata ini tu dibuat dengan betul lah. InsyaAllah ia akan mengalirkan pengaliran darah yang bagus dan menyebabkan kata ini macam merasa lebih baik. Bahkan boleh menghilangkan stres. Bahkan pernah saya buat untuk orang serangan paniknya pun akan hilang kalau dibuat dengan betul lah insyaAllah. Satu mudah-mudahan dapat. Kalau ada kan mau lagi sila adalah. Kalau di atas kepala tu untuk orang meroyan tu. Sebab itulah hari ini ada Hokman Bahagia. Secara ringkasnya rumusan seminitnya ni tuan. Seminit je, sayang. Topik memang seronok tetapi waktunya sangat Silakan. terhad sekali. Alright. Alhamdulillah. Terima kasih. Jadi hormon bahagia ini adalah satu chemical dalam badan kita ni, Pak. Ya, kalau kita tidak membuat, tidak balik semula pada fungsi kita ni sebagai manusia makhluk sosial apa dia, itu akan berkurang itu. Tapi sebenarnya kita mudah sih untuk meningkatkan hormon bahagia kita itu, banyakkan pergaulan, banyakkan ada exercise, makan yang sehat dan seterusnya itu tadi, dapatkan cahaya matahari. Itulah 4 happy hormon itu, dopamin, oksitosin, serotonin dan itu tadi. Alhamdulillah dengan alhamdulillah. Penjelasan sebentar tadi dengan topik yang kita bawakan segmen hari ini Bisai Tahtu, hormon bahagia, dengan adanya perkongsian ini dapat memberikan manfaat kepada kita bersama dan juga panduan. Apapun, terima kasih sekali lagi untuk Tuan Rosli bin Bujang, itu kaunselor profesional. Mungkin di minggu akan datang topik lain lagi. Jadi terima kasih Tuan sekali lagi dengan penjelasannya. Terjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.